Ei kothoma wngkha khoroksa chwrai tongphuruni, je bo salsa amswk khe kotor borok wngnani muchukmani. Boyos chikonno phiya imang tongmani le kotor kotorno. Japhuru twrwk twrwk bini boyos bariwi thango, imangbo bini kotor wngwi phaio. Salsa bo amtwi kheno bini kaisa company chengwi rikha. Twrwk twrwk o company o profit mannani bo nangkha, teibo kwbang kwbang khe profit wngwi phaikha, teibo kwbang kwbang profit mankha. Tei koyek din pore khe bo o area ni jotoni slai gwnang borok hwnwi sinimung mankha. Joto borok bono sinina bo nangkha. Hinkhe bo teibo kosto khlaikha, teibo hard work khlaikha. Phiya sajakma tongo kok kaisa hai, je jagao success tongo, oro failure bo tongo hwnwi. Koyek din pore khe bini hamya jora phaikha. Sajakma tongya da, gori jodi 12ta bajio hinkai, kwnwi kata sakao hinkai, hinkai kwnwi kata tolao phainai, 6:30 bo bajinai hwnwi amtwi kheno wngkha bini sagobo. Koyek din pore khe bini company tola kwlai thangkha. Khatarokbo amswk khe bangwi thangkha je bini sakao kwbangma borokni thani oro rang salo najakmung bangwi rok thangkha. Hinkhe bo uanana nangkha, belai kheno uansukha, tabule tamo khainai hwnwi. Kwbangma borokni thani rang namani borokbo tabuk daily bono rang sanpaio, bono bejal khaipaio, jodi rang ri maya hwnkhe nono butharwi khibisinai hwnwi. Hinkhe bo salsa uansugwi nakha, tabule ang thwi thangkha hwnkhe se ani tension tongglakha. Aphuru khe bo sakno suicide khlainani se uansugwi nakha. Hinkhe salsa garden o thangwi achugwi amswk khe chirikhogwi kabwi tongwi kha. Tabule ang tamo khaisinai, tabule ani tamo wngsinai hwnwi. Hinkhe amtwi kheno suicide khlaina uansugwi tongwi kha. Uansugwi tongwi kha je bahai khe thwisinai hwnwi. Hai khe kabwi tongma jorao khoroksa bura masa phaiwi bono swngkha, "Babu, tamo wngkha nini? Ano sadi, tamo problem tong nini?" hwnwi. Bo khe saka, "Ang bai hakchal khe tongdi, ani problem bai ta kwrwngdi, nini samungno nwng khlaidi," hwnwi. Bura bono tesa swngkha, "Babu, tamo wngkha? Ano bo kisa sana ba?" hwnwi. Hinkhe bo tesa jolijagwi saka, "Are, sakaya da nono, ani problem bai ta kwrwngdi hwnwi, nini tamo ba?" hwnwi saka. Hinkhe bura bono saka, "Ang phano nini problem no solve khai mano hwnma ta," hwnwi. Hinkhe o chwla saka, "Ang buini oro 10 lakh taka rang najakmung tongo, rimano da nwng ano? Rimano de borokno? Are thangdi, thangdi, nini samungno nwng khlaidi," hwnwi dagi kha. Hinkhe bura mwnwiwi bini pocket ni check boi tikhlaiwi tei saka, "10 lakh simi da, hi nadi," hwnwi soi khai yapharwi rikha. Hinkhe o chwla uanajagwi thangkha, "I bura ano amswk rang tangwi rwkhana? Ang nini oroni rang nai maya," hwnwi saka. Bura khe bono saka, "Nadi." O chwla khe tesa saka, "Naya, naya, nwng le ano siniya, tangwi ang ano help khlaini, tangwi ang nini oroni rang nanani," hwnwi saka. Bura bini bumungno saka, je bumung bono samani bo o area ni nami dami kotor borokni bumung. Bumung wngkha Chaudhary Karmi Babu. Japhuru bo o bumungno khwna kheno bo saka, "Are Chaudhary Babu, nwng da? Nwng tangwi ano amswk rang kwbang rwnani sa?" hwnwi swngkha. Bo khe saka, "Nadi, mungsa wngya, nini business no tesa chengwi ridi. Japhuru profit wngkha hwnkhe ani rangno ano no phirogwi ridi," hwnwi saka. Aphuru khe bo o chwla hamjagwi bono saka, "1 year pore oro tesa chwng malainai, ang nini rangno nono phirogwi rinai," hwnwi saka. Aphuru khe o chwla khusi khusi kheno nogo thangkha. Bo uansukha, tabukle problem kwrwi kha hwnwi, tabukle ang buinobo rang ri mankha hwnwi. Nogo sogwi check no naikha. Bo uansukha, khoroksa siniya nukya borok se ano bisas khaio, amswk kwbang rang no ri rio. Siniya nukya borok se ano believe khaio, phiya ang khe sakno se believe khai manliya kho. Aphuru khe bo bo sakno gosiye nakha, tabukle ang bo i check no use khailiya hwnwi. Bo sak sakno ang tesa kosto khlainai, tesa ani rangno ajinai, tesa ani imangno mukthang swnamnai hwnwi bo aphuru khe amtwi kheno khaikha. Bo o check no tisai tonikha, tei samung khlainani start khai rikha. Twrwk twrwk tesa bini company bachagwi mankha. Bini employee rok tongma rok bo joto phirogwi phaikha. Bo rang rwthai tongma rok bo bebak no ripaikha, hinkhe 1 year wngkha. 1 year wngma pore khai o chwla amswk khe tongthokjak je tangwi hinkhe bo o borok bai malainani bagwi. o park-o thangwi bini check no nawi achugwi tongwi kha. Tei belai kheno kha tongthokjak je bono hai hwnwi sana bagwi, "Naidi, ang nini check no use khailiya, ang teisa kosto khlaikha, teisa kosto khlaiwi ani company no bachai rimankha," hwnwi. Hai hwnwi bono nasingwi tongkha, 1 ghonta, 2 ghonta, 3 ghonta wngwi thangkha, phiya tabuk phano o borok phaiyo kho. Srapsa tongkhe bo bono nuhurkha phaimani. Aphuru khe belai excited wngjakha. Bono sanani bagwi je, "Nini check no ang use khaijakliya," hwnwi. "Ang sak sakno believe tonikha, tei ang sakno kosto khlaikha, tini e jagao teisa ang bachai mankha," hwnwi sana bagwi. Jeswk jeswk gana o phaio, bini excited teibo bariwi phaio. Phiya srapsa tongma pori khe bini uklo o ambulance phaima nuhoro. Oroni koyekjon borok okhorwi bono rommani nugo. Bo khorang khlaikha, "Are, bono yakardi, yakardi, abo tamo khaiba norok? Bo area ni chudri se, bo area ni jotoni slai kotor borok se," hwnwi saka. Hinkhai borok bo saka, "Are, sabo chudri, boroni gwnang borok ba bo, bo ba chudri tudri mungsa ya bwlwi, abo ba kobor se pagla khanani khari phaimani," hwnwi saka. Tei bo swngkha, "Tamo bo nono kaisa check bai swi rwkha da, kaisa amount swiwi?" hwnwi swngkha. Bo saka, "Ih," hwnwi. Borok saka, "Bo kono chudri tudri ya, bo jotono amtwi kheno check bai bagwi rwo," hwnwi saka. Aphuru khe o borok amswk khe uanajagwi thangkha, jodi se o dino bo sakno believe tonya karwi o check ni use khaikha hwnkhe tamo wngkhamu? Kisa uansugwi naidi mari kiching song. O borok sakno believe tonikha, bo tini teisa bini jagao bachai mankha. Ao mari kiching song, amtwi kheno chwng joto borokno sakno believe tonina nangnai, sakni emangno mwkthang swnamnani bagwi. Kha khaio mari kiching song ani i kothomano norokni kisaswk chajakmung tongkhana hwnwi. Tei paithago kaisa kokno sanai, amtwi kheno bwskango teibo kwtal kwtal video naimannani bagwi ani i YouTube channel no subscribe khainadi, tei bell icon no click khai all select khainadi, daily notification manna bagwi. Hambai.